Omoroberio okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwanchi omorigereria onde Stv naende omokubi oyo twayochakire buya engoro yaito yanchire. Naende ngochia gokuna amatoro amang'ana aria ekegusii, naende botambe buna gotebia inde aye oria kwarigereirie, semia oyomino ng'a amang'ana arakoba Aramisi tare chinsa eyemo na enusu, yogosemia oyomino ekegusii, egere tagenda isiko y'amachiko, tagenda isiko ase ase gosoa ase emegete ekorokwa chitanguche, chitanguche na ebinto biria biangire na omogusii. Abanto bande ngoteba bare naki ng'a omogusii negetingi ekeng'aini. Ee nekeene omogusii negetingi ekeng'aini. Ninki? Ng'a manya ng'a omogusii narosetie richiko riaye rikorokwa chitanguche, riogotanga ebinto gete mbiba, naro bokorora abarwori bagoteba econstitution. Igo omogusii nabwate econstitution yaye. Buna bono ngoteba bare naki, toita, don't kill, eyio ne econstitution ere oo nonye ase eserekari. Na omogusii nere nabwate ng'aki toita, na oyogoitire akore chitanguche, amang'ana are nkomoroberera y'ekegusii. Amang'ana aya okoyanyora iga iga ase DCTV yoka ase omorobio bwe chingekero chi'omogusii. Omokubi oyo buna twakunamire iga, totagete korakwanera igoro ya y'okwaroka. Ekero kende abande bateba ng'a omonto ochire maguta motwe, onde oteba omonto bwarokire. Onde oteba omonto osarirwe, abwo abanto ogosinywa bare komanya naki bono ogosarwa ninki, oko okwaroka ninki, ogokebwa ninki, na ogochia amaguta motwe nigento ki. Bono rero abagaka mbare aa, omokubi oyo, omokubi bwa engencho mono, totari tochia komanya naki ebinto ebi bikorokwa okwaroka, ogokebwa, ogochia maguta motwe, na ebinto biare gokorwa. ase omobere bw'omonto. Bono tobwenerete batobekere naki okwaroka ngento ki ogokebu ninki, ogochia maguta motwe ninki, naende inki kiare kogera ebinto ebi biaba. Nyuma torachi kobwata eng'ana eyio, toyebwate kabisa ebiebo buna ng'ombe ende yakabwatirwe biebo, yaroywa. Tiga abagaaka aba baratotebie amarieta na sobo ng'ai baruete korwa, tomanye gokunama eng'ana eye. Omogaka tosinyaine iga agokwana gokorio, ribaga erio agokwanera abagusii batebi ng'aki aye ning'o? Ribaga erio aye. Abarigereria ba DCTV, etv yaito twanchete naende ekare gochi kobokereria bokie ekegusii giaito ase kare gochi gotantana. Bono inche oyo erieta riane nkare korokwa Kebagendi. Kebagendi eri abanto bande mbare nkoigwa bagochia bateba ng'a ng'a kebagendi gose erieta ng'a ri'ekegusii bariroka eri'ekerecha. Yaya, inche ong'asimoirie erieta ria tata moke okwete, ko naiborwe engaki eyio akwa, nkarokwa kebagendi. Igo inche timbwati rieta ria kerecha inche gondokire ng'asimoirie erieta ria tata moke. Bono kebagendi oyo igo onde omogetutu, enda y'enchogu, igo ngokwana korwa bono igo onde ng'a onde nyatieko mwamanwa, bono kebagendi oyo igo onde mointo omonguru, monguru moite bwa Atambo, Atambo noyo omanwa, manwa omointo nyakundi, nyakundi mointo boisera, Goisera mointo o manyanta, manyanta mointo o oibabe. Bono bono oibabe oyo barenge mointo o kiboma, na kiboma rende iga arenge mointo oyonde o manyanta. Omogusii. Bono ororeri rwane nabwo narwo oru roruete iga agwo, na abagusii mbarenge banto bang'aini, begerie abana chinderi chiabo bamanye enyomba yabo, erio omwana atanyuome omwana omwabo. Iga ndaratige Mbuya mono abwo. sana, mbuya mono sana omogaka omonguru, omogaka mbura naende gwakorire buya ase eng'encho yogokwana chisukuru, gwakwana chisukuru ang'e nane gose kianda narora. Ekio nakio ekemanyereri naki omogusii ekero agosomigwa ekegusii goika amanye aya akare na aya bono, nario aramanye gochia motwe ngai akogenda gochia. Mbuya mono sana, omwaka naye totebi ng'a amarieta batebie abagusii amarieta abo. Mbuya mono, mbuya mono omwancho omorigereria o Ndisi TV, naende na ebiro binde twaumeranire ase eng'encho yokobeka omogusii ase abeta. amanye ase anebeire na ase agwenerete koba. Na inche tiga nchike goteba ng'a erieta riane Mokaya, erio eri'abasongo Fidelis. Mokaya eri neri'ororera, na ororera kare omonto kare gotoka iga are goasimorigwa erieta ri'omonto omong'aini. Igo erieta eri Mokaya ndokire neri'omonto omong'aini, igo nkorwa ase enyomba y'omotabori, naende momanyete omotabori tairogete kenyinga, iga are omonto omoremu. Tari mwoba. Tari mwoba. Naende omotabori nere oria ore kong'usa omonto gateng'eire obwena. Na inche tiga ntebe ng'aki ororeri rwane rochete, inche mokaya, monto omogere, mogere monto obororio, bororio monto miaba, miaba monto osabari. Mbuya mono togende kobwatana na korototana ase togochia konebera ekegusii tokegorore. Mbuya mono sana, mbuya mono sana, gwatebire ng'a abanto mbare egesaku nkere gose enyomba nere, eire etalanta, gose ebisio bia bi'engoro yaito ng'aki aba gakong'usire iga kwagwenire. Mbuya mono sana omogaka naye totebie amarieta abo. Rero rero nkaranse ang'e na omotabori, Yeah. batabori mbari boba. Inche bono inche na enkororo. Nainche tiga ndeake egekuba onye ne enkororo, enkororo omanyete omogusii iga asikire na chinkororo nchire ero nonye na abagetutu aba ba omonguru nkweroka bare chinkororo, naende mbari nkororo lakini rende tari mang'ana. Ase amarieta aya nkorokwa George Nyakundi, gose Kirera, nainche ng'asi moriri omogambi oria omotindi kabisa ore korokwa Kirera, bwoga iga aria, korwa ase asuri ya Monari. Nyakundi noyo bw'Onsongo, Onsongo tiga ndakonacha momura omwabo Moindi Michira, akaba momura omwabo Mogaka Michira, echi ne chisokoro chiane isato. Aya, Onsongo noyo Michira, Michira akaba oyo Moseti, Moseti akaba oyo Gatumba, Gatumba akaba oyo Riose, Riose akaba oyo Kimonge. Kimonge akaba oyontindi. Ntindi ochire aa. Ntindi agasoa akaba oyokirwa. Kirwa oyio. Kirwa oyo ogosoa Okione. Omorare okorokwa Okione, bagwetogia na intwe na Okione ekenyamori, eonchoire korwa Korwa Ibencho. korwa Ibencho ria Mokomba. Ria Moko- Ara abamura ba Oisera, Oisera oyo nomomura Onyaboka omokungu o kabere omo Nyamesancho, tari omokungu, Nyamesancho omogusii, tindati kobeka babo ibabe, mbeke babo kiboma, babo mwancha abanto, lakini tiga ndanachera igo naki, intwe togweaka egekwana na aba abachokoro ba Nyaboke, Nyamesanchwa omogusii, noo tokoruga ase Manga Nyakobikondo, ase eward ya Sensi, ensemo ya Kiong'anyo, Kitutu Chache North Constituency. Mbuya mono. Basi bono omwanche omorigereria o Ndisi TV motarachi gokuna amaya eng'ana eria emwamu tware gokwanera, amang'ana naro aiga okione yeonchoire akwanire natake omogaka oyo arayabeke ekiagera yagoteba ng'a iga aruete enyomba y'omong'ina okorokwa Nyamesanchwa. Omonto naro aria ng'umbu gose oro okinete nonye na abana ekegori eke mbakomanya Nyamesanchwa ning'o. Omwaka ng'aki orabeke abanto aba korwa ebunde ng'a Nyamesanchu naro mpaka Nyamekorogoto naro oratokunerie ake, omonto aramanye ng'a Nyamesanchu oyo akwana ning'o, naende abamwabo abwo mbarabwo aba, tomanye koirana ensemo yo- yobware ne na ogokebwa na binto binde. Aratokunere ango. Bono riria ebiro biarenge chingongo, ngongo chianarenge, Monto okorokwa omogambi, nonya oyorenge korokwa omogambi, Na oyobwate abancheri baetanetie tari omwancheri oyomo. Abande nabo baraigwe ng'a omwancheri, babue ng'a kende bagwancheria. Ekegusii boronge omwancheri nomokungu. Bono omonto obwate abakungu goetania oyomo, nere orenge kobekwa nonya nobogambi. Buna bono sokoro yane nabo ngwetogia ng'a nengambi yarenge, nonya mbono onyangongo chitaerire. Gosanga naende ninche mogwete nonya nekegusii ninche nkagechi. Aye mbarenge obwate. Bono otagotiga ng'erese naki Eh, bono ndianakwancha eriosa aye mbarenge Bono. kiara gwateire ore aye omogwete notemete ake Bono omocherereti ekegusii boronge monto tanya gokwana banto baye etogeri banto baye nkore igoro. Ninki buna nkwabaema. Bono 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 tiga nchie ekio oyamboria. Eh, omong'ina omonene gose omokungu omonene gakorokwa ng'a nere mobuchaibu. Mobuchaibu. Nkiarokerwa, nkiarokerwa mobuchaibu. Ngiacha banyora ng'a oyo omosacha oyo omonyuomete. Buna are konya gweutera bieka aria agocha onyora ng'a nere obe omotang'ani bono oansa kobucha ribu riria konya omosacha oyo agobuta omanyete abasacha nabo ekoba egasi nonya na okobucha ribu. Bare koritumba ekona Bare eye echero. koritumba ekona igo ria riaba bono oyo gachicha nere oribuchete. Eh, Naki obucha ibu. gekogera akorokwa mobucha ibu. Oyio na omokungu omotang'ani. Omokungu o kabere iga akorokwa amarieta abere, omoriakari gose nyamisanchwa. Inki arokerwe omoriakari? Egenga buna mbiti nareta ocha koburukania ng'a nabo ore omonyariakari igo engencho ende omonyariomana. Omokungu bono Okobwatia nere omokungu o gatato, Ehe. oyo gakorokwa Nyabweri-maate. Nyabweri-maate. Ehe. Oyio noyo o gatato. Ntobwate oyo o bweri-rogoro. Oyio noyo o kane. Ntobwate oyo o geita. O gatano. Bono aba bande bacha, mbanya oyo okwenda o gatano na rimo tabwati rieta. Abakungu bagoika oyo o gatano, aba bakonya gocha bono nabanyageita. Barabwo bono inki barokerwe abanyageita? Basiekereire. Bono nomosacha obwate abakungu bang'ana igo, oyio nere orenge kobekwa obogambi. Oyo onyageita nere nyamekorogoto. Nere nyamekorogoto gose gasieka. Mwabekire ebikorogoto. Ee, Bono mochimate bono gochia gosiekire abwo nere nyamekorogoto. Mbuya mono sana, mbuya mono sana omwaka omonguru Nyasaye anyare gokobeka onya gotosemia, naende bono iga tiga toirane ase eng'ana eria omwamo twabwate igoro igoro yo okwaroka ntobwate ogokebwa ogosarwa, toramanya naki inee mwaka nyakundi. Aye inki omanyete igoro ya amang'ana aya igoro ya ogosarwa okoro, ogosarwa ngento ki, ogokebwa ngento ki, ogochimati moguto motwe ngento ki ekio. Bono ere ase anga abagusii ase okubiarwa nao na obosamuchi bwao gwakorire. Mbuya mono Siko baba, mbuya mono ase omoroberi oyo, buna omogaka monguru ateba omogusii na omonto ore koreta eamate engare, tare koba riso rimo, iga are konyuoma abakungu babere batato bane, tware kogenda gochima ake, omokungu oyo omonene Omosubati oyo omonene nasoka iga chiombe chiria chiaye nachi chikwe echi'omogaka, nabo agoteba ng'a yaya bono tiga ndete nyame nyamesanchwa namba isato gose nyamoerere toerere aywo. Bono abang'ina aba nabachire igaa. Egento bacha igaa tari ebiiti, nigo bacha korosia egesaku. Tari bacha gochienchoi na abanto bagoteba ng'a torachienchoi toragenda Maasai Mara tochie gotara, egasi bare egasi bacha nokorosia egesaku. Na okorosia egesaku oko nkwabwate formula ibere. Bono iga abanto mbabwate ching'encho chiabo bagokora, abande bagenda ebiuni ebigoetogwa, abande bagoteba nonye na abasacha ngonyuomana bare, mbabwate ebinto ebio biokwegokia. Abang'ina aba bacha konyo konyora abana, abana barende egesaku baki bakinie egesaku. Bachire banyorire abana, abana aba ebitangora mbire bare goetera. Omwana ka kagonkigwe, kwagwire otenenire oansire ko gotara, oikire ase abeire omoisia, gose oikire ase abeire egesagane, bono nabo akonya gokina igo, na mogusia onde bwensi iga are goaka egekuba, ekero arure ekegori ekachire ekende. Ekero arure atararoka, kagochia kwaroka, eki nekegori engasi arina egetangora amenta. Bono ebitangora ebi nabio togoteba na otaracha, enchera nere ekobwatigwa abasongo bagoteba eprocess, na ekenyamorero naende kiamenta na initiation. Gokoruga gochia egetangora kende torochi orgoigwa ore ase okogoro ao ogende egetangora kende, egetangora eki nakio eprocess, eki nakio tware koroka na gochia maguta motwe, naki tware goteba egetangora eke otaraika keria kende goika osarwe ase abaiseke, goika oarokigwe, okebwe. Goika bono osesenigwe, ogosesenigwa nakwo gochia maguta motwe, goika oakwe amaguta ne chisokoro chiao na abaibori bao, osesenigwe. Bono ebitangori ebi otaraika na bono kwarokigwe kwa gwasokire korwa nyomba aria ase kwaramete, enchera eyio okobwatia nere eria Bono nere ekogokori erio ogotamboka gochia ekegori kende, na chichi kwaboria ng'a okwaroka nkoroki? Okwaroka no nokobutorwa physically, okobutorwa tari nabo oragende omanyete oakwe gose na epikipiki ekwaroki, igo toraroke omanyete pikipiki accident nabo egwake ekobutora ase aria ase enet, igo toraroka. Okwaroka na amafundisho. Ama amorokererio okoegwa otaragenda ekegori kende. Mbuya mono sana, ntegerete notegererete bono aria twabwatire omorero, bono twasegesire, moisia bwa ebirende osegesire omorero, yes, bono ntatokonya kobwatia totebirie ng'a okwaroka ne negotamboka korwa egetangora ekemo gochia ekende. Timanyeti omoganda ore gati. Serious nini? Bono omanyete baria batorigerereti mbaramanye omoisia bwa ebirende ninki, osegesire ogosegesa inki asegesa, kwa kwa kwamenta abanto gose nini ng'a Ase omoroberio oyo bw'ogokinia omonto korwa ekegori gochia ekende, riria arogete arokire, atarasoa nyomba, omorero ogo ore gosegeswa nokoboko osegeswa ne ne nomote omote bwe omotembe, omotembe obekwe omwomo, egete omonguru nache atotebie mbite ki bagotumia, yasegeswa yasegeswa iga babeka esasi, omorero bwoka. Bono oyio nomoisia bw'ebirende ogokora amang'ana ayio, asegesa mpaka omorero bwoka. Na omorero oyio omanye korenda emetienyi omotienyi omogima otari korima. Orime nochorere chimuma. Nabo tokure torabwate ase omoroberio oyo, moche morigererie abwo ase chintang'ani eria abanto aba bagosukigwa gokina, omorero noro noro ngokora orenge egasi oo. Kare tokwanera ngokwana naye. Mbuya mono naende omwanche omorero endesi, nabo nachia goteba ritang'ani ng'a bono omoroberi tobwate, nigo okomanya omogusii ng'a ng'ai twarure, ng'ai togende ng'ai togochia, engoro karantwa karatwanchere togenderere kogoka. Twakwana igoro y'eng'ana y'okwaroka, bono tore eng'ana y'ogosara, na eng'ana y'ogokebwa. Ntagete korwa korwa ase omogaka nyakundi akwanire, eng'ana y'ogosarwa igo yare koba specific, nigo ere yare koba kando. Ng'aki yare koba kando? Igo yare kogenda ase omwana omonyaroka, abwo bacha bagakanwa rero mbare kosarwa, igo ba buna baiborwa, bakina rioka bakaba abanto abanene. Gochia eng'ana ya kabere ekorokwa ogokebwa. Ogokebwa ere ensemo eyemo omwana omomura are koirwa gochia koroka naki akinire ang'ana naki are omoremu, ekiagera omwana ataegwa arenge okorwa arenge omoroberi okoariganigwa, baramosomi ching'encho. Kagocha kogenda gokebwa tachi korera ekiagera are komochenia abwe ng'a ng'o. Igo osarire ekemira kie rituko erio. Eyio nensemo y'ogokebwa, goika ensemo y'okwaroka. Okwarokigwa bono ndiria akare korwa nyomba agosoka, naki ekoba ng'a omwana oyo bono bwarokigwe nkoigwa aye ase aramete, asokigwe agende isiko achie koumerera abanto bande. Ekiagera ekero aramete enyomba arenge nyomba, tare koumerera abanto bande, iga arenge omoare. Bono nkwarokigwa are asoke isiko, na ekero asokire isiko intokoroka erieta okwaroka. Ekiagera ekero arenge nyomba are korokwa enyang'au gose nyotou, ekiagera iga are kwerisia korwa ase abande, taomerwe nabanto. Bono karokire achire isiko, kiaba ng'a bono moe egetambo kere kende, ng'a ochire maguta motwe, ochie koomera omoibori omosesenia. Kare gocha abanto bare gochia maguta motwe, omoibori iga are gosira ebusa, na amabere, omwana oria ocha korwa motwe yaye, naende chingaki chi'abanto esati yaakire, omoibori osibe omogaka, obeka buna omosiarera, omotebia, Aa mwana one, osesenigwe okinwe, ocha koba ore ande buna emangani esanire, yagera omwana oyio oyogocha koba ase chionsi, akoba omonto omonene, naende togenderete buna gosemia abanto baito, na komanya ng'ai twarenge, ng'ai tore, ng'ai togochia bono mpaka isiko. Mbuya mono sana, naro naigure amang'ana aya eresirwe amaya kabisa, naende ba ntotigarete ase atigarete nonya nene. Ntokunama tore boronge, ekiagera omogaka nara monguru, nogetutu naigwe agwetogi ng'a enchogu, enda y'enchogu. Engencho yaye ng'a kera omonto onde bwensi aa bogetutu ao korokwa omogusii, nonya ere oyokare gose nesikimu, oyokare ande onsi, nonya aruete esasuri eye ere iga iga, naki agoteba ng'a aa nende y'enchogu. Onde oteba nomogusii ore, naki aruete bogetutu nigo. Ase kobua chiroreri echi, nabo okonyora omonto atari omochoge, lakini ekero okomobua chinderi bado nonya aruete emarani ya sasuri. Kabisa buna Igo bono iga iga, nere enda y'enchogu. Tobwate abanto bonsi bagusii, nonya nekero bare kominyokigwa engaki eyio ya kare, ekero bakominyokigwa bakorondwa na abangwana korogora abanyamate aba, ebachete bagasoa amato abo inche aria ase akorokwa inani, kobarwa inani, bagacha gotoora esasuri. Omonto omoreiri onde ase bono tore ase omotimoko omoke, gotokoirana, bono nkoretere engotu, mogetutu naye enchogu, Agotebia naki emanga eye egasi bachete gotoora ekaba sobo, ney'engencho mono yarenge ekiagera emanga nengayani bina. Nero yanchete goteba ng'a yaya chiombe chiabutire, emanga eye tenena rigena riaye ri'ukumu goichwara, bagacha gokeania chiombe, abamura abasinyire konywa chiombe chiombe ne chinyinge. Tokoirana, totabekire tore amang'ana ayio buna are. Omogaka ore iga okorokwa ng'a nere Monguru, omogetutu ime y'enchogu. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku ingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere inya isato isano na emo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erio togoikere gose ototarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwanso bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omonche omorigeri Ndisi TV, naende abagaaka baria bairanire. Naigwe ebichana rero bia abana bare bagote naki, naende ebise biria biirire yaya. Bono abagaaka baria bono naende bairanire. Mogaka monguru tobeke ango okwarokwa oko tochokere buya, ogokebwa oko tochokere buya, kogenda kogenda naende omanye goteba naki engencho yaye nereri, ribaga erio omogaka twagure ense y'amagoro ao, kegusii getaonigwa, getapimokirwe, kangera anga abagusii ekegusii eke ng'aki kiarenge. Bono inche buna monguru omogetutu, namaene naende ase ekegusii bori kegekire na enyomba y'omogetutu. Bono aba baminto buna bakwaneire amang'ana aya berire, buna oyominto chochia akwana, igo tobwate ebitambokero. Ebitambokero gocha gocha gocha, naende buna ntagete nkwane ekegusii iga boronge ng'a bonene bwa monto tari bokama ndoiboro, bonene bwa monto Tari bokama ndoiboro, ndoiboro, ehe. Gochia otware ebi oratware, ebe buna nkwakwa. Nkwanya konyora abanto bakobara ng'a gatiga chinyomba Mombasa, gakora ki na ki na ki. Yaya, obokama na amari. Abanto bakobarwa noroiboro, Tari chikoroba. tari chikoroba. Bonene bwa monto ndoiboro. Ndoiboro. Bono omonto oyo kaiboire bana, egetambo kero nkoba kere Bono gotware kweresa ng'a aa omonto oyo oikire, gose omwana oyo oikire egetambokero ki'obware, tari ki'ogokebu, ki'obware. Bono kwarorire ng'a omwana oyo oikeire engaki y'obware, omoibori ogochaka kwearigania. Kwarigia ebitugi bigochia gotugeka omorero mwaigwa abaminto mbakwana ng'a omorero nkorendwa orenge. Morero tore korenderwa masaku, nigo ore korenderwa ebitugi, na bitugi ebi tari motondo bwonsi, buna bono motembe tore gochia gotugeka omorero bw'omware, omobono, omosasa, omonyagesagane, abande mbamanye barakagenda ebisagane. Emete nero etare gotugeka morero. Bono emete yare gochia gotugeka omorero, nkwane meke, omote okorokwa omosabisabi, omosocho, oyo otebire omwobo, emete eyio emerororia, emete eyio nero yare gotweka omorero, na emete eyio nero yare korigia ebitugi, omwo buna bono omwaka oyo omwana natageire gochia ko kwarokigwa, iga agochaka mbore omotienyi oyo noyo oyo bono oetire, agochakera omotienyi ogatana na rimo konya korigia ebitugi. Ogatana na rimo ng'aki bono okorokwa egeusi. Gose noyo ogotana na ngwanso oyomo. Tari ebwagi. Ebwagi. Bono. Yamanya koba eyamwabo engoro komi. Bono omwana oyio bono omoibori gakoba akwebanga. Korwa ororo naende okarangire amarwa rende mbayakanete, amarwa asikwa aya ribwogore abekwe orongo chinkara chioma, bono riria omwana bono abeire ang'e gocha koirwa, abamura ngoturwa barenge bakora esubo, engencho ende esubo ninki? Nache ntebie abande bono batachieti nyange inche goitwa na abagaka korende tiga nkwane ekiagera ngosomi tore. Bono esubo aa bono omwana oyo otarachi gokia nkoretwa are iga ase abamura baria bagocha komoira ase omokebe. Amoa amaigerio. Mosari. Omosari ne babogoko. Babogoko nabwo abasari intwe ori tware komoroka omokebe. Bono naende Ekero bakonya bono omwana oyo batagete komoegeria egento gekoroka oboremu, tachi koba enkuri, omoyio na omorero orenge, tari ekabira eri mokare kobeka chisindani rero. Omoyio ore mororo. Omororo. Omoyio na omorero narenge. Aa bono abamura aba kobakonya Koremia omwana oyo, omogusii nabwate esindani yaye ye rigandi. Tari rero mwacha mo mogasiri mokobetwa chisindani chiria abatagitari ba bakare kobabeta. Esindani ye rigandi yarenge y'omogusii Igo bare gokomoria tware komoria omware oria ogochia koba omware roche, egere amanyinga akende. Bono kokwamorusirie roche aa, igo nario kwamobetire esindani, gokomoikia aria ase omokebi, aa tari okomotenenia buna omonto okoria chibesa echio echae. Igo arusetie chianga chionsi. aramaime ase riimi igoro emurwa. Oria bono no esindani y'omogusii yanarenge ye riganda, na emete yarenge ase omokebi, yarenge ng'ina oro omokebi agokebera, tari riembe, tari obokato, yaya, Emete emete yarenge yarenge ororo. Naende yarenge ne rirago riaye, omote oyomo nomororo oria, omote onde nomwobo, omote onde nomosocho. Naende emete eyoroche buna akare gokeberwa aria, naende mwaigwa nayekwana ng'a nero yare gotugeka gento ki ekemorero, yare gotugeka omorero. Omogano oyo nomotambe. Bono omwana oyo Okebi, agakebwa nkoegwa arenge ekerundu, abogoretie. Ndache bono abategerete bakumetie aba banyagitari, eh, nkoegwa arenge ekerundu, bakumetie ng'a ekerundu mbuya ge- ge- oroteru kegochi korosia. Omwana oyo nkoegwa arenge ekerundu, abogoretie gocha. gocha nka, na baria bamoirete rende nkomoterera bare gocha. Ekerundu keria nkiarenge nengencho, tari arenge koegwa ekerundu bosa igo, ekerundu nkiarenge ne rirago riaye. Ekerundu keria arenge koegwa gocha rero tiga ntebi bagaka bande gochie tiga ntebe ng'e etibi eye yaito ndisi mbuya yanachete. Toinyoria abagaaka bande. Abande mbare ngochia korabore ng'aki, inki bono ekerundu rirago ri'ekerundu keria kwaetwe, naye okaa abande, inki rirago riaye? Omogaka omonene oteba ng'a au, bakansinyia ng'a bono oyo narogete bori, tonyora ng'a negesoma agakinerete, naende onye tari mogetutu buna inche igo omanyete kegusii, nabo orakae ng'a tanachiete kwaroka. Bono ekerundu eke rirago riaye igo kiarenge ng'a nerikire ko omwana taita. Tana goita amanyinga. Engencho ende aria ase akebwa tanya korua amanyinga, naende gakebogoretie namaene, nabo kiarenge rikire ko mwana tari goita. Eri ekerundu iga enga amakiriko yogotanga amanyinga tacha ase obonge. Amanyinga omwana tabasi goita. Omwana oria oretwe ng'ora ng'ora bono aiga nari toigegete enyangi y'obware, totarachia ayande bateba ng'a iburu mache motwe. Bono omwana oyo oretwe igo, mbari komoreta igo rioka bamotunge nyomba gose bamobeke nyomba. Igo bakoramobeka, bamobeke kiage gose getutu kende iga. Na iga iga egetutu aa, riria bamobeka getutu aa omura nkonya gosegesa bakare omorero. Aa bono aa kobamobegete egetutu aa, naro naende nkorenta barenge riogo rinde naende bagokireka amanyinga taita, igo bare koreta obooro. Obooro obo bokende. Bokendu, bareta chinsaga chinkendu, bareta amabere Amakendu. amaruranu, bareta amaboko, tari amagoko aya y'esuguria. Okay, obokima boiyete. Amaboko korwa ase enyakaruga. Eh, korwa enyakaruga. Bono kobamoire, naro bono bakire kera omwana oria ase aikaransete. takoita, takoruma nyinga. Aa, baria kobasegesa omorero bwo ogure inse, ase engencho ende ase omorero emete nere yarenge gosegesa, tari mote onde bwensi. Omote naende ore gosegeswa nomosabisabi, Omwomo. Omwomo. Oyo obekire ense aiga ogosegeswa, ekegusii gotware konyoroka ng'a bono nore enyene. Enyene. Ehe. Ekerenda neke okobwata ogosegesa iga, noro tari mote onde bwensi, ng'orenge omote tokoroka egesiringi, Egesiringi. na omocheo. Nomocheo. Tari onde bwensi. Bono omorero kogure aria. Aa bono onye nchochi mwana oye ogendete bware orangerie abagisangi baye baikaranse abwo erio ase omwana agoetwe gochia nyomba. Ngotonga barenge omosocho, rito ri'omosocho, batonga nomosabakwa. Omwana oyo ochoete ugati oirwe nyomba. Engencho yaye. Kwerera ande takong'iti tako tari oyo. Bono omosocho oyo nobwate engencho. Tari bare gotonga bosa onye mbosa igo, mbare gotonga nonya ne ripera. Bono omosocho nonya mwaorogetigwe nyangi tiga mbaorokie rero, mogocha gwancha mbaire mbaorokie. Bono omosocho oyo nigo obwate chingencho ibere, kworokia ng'a oyo ase omosacha agokeberwa nomosocho. Naende omosocho onde igo ore kworokia chingencho chinde iga. Aye bono kwabeire ngochia koba ore omosacha oramanye korenda chingaki chi'okorenda eamate. Omosocho baria nonya mbono aba abasongo aba rende mogosomigwa, omosongo omosocho nkomanya ore engaki y'omorakera na engaki y'embura. Ekero omorakera ogochia gocha omosocho ogokwarora amato, igo omogusii na omong'aini one orenge nasomete. Ekero embura egochia gotwa, omosocho okora gento ki eke? Amataba. Bono naye omonto okwabeire omonto omosacha, igo bono aria omosocho oria orenge ogokuegeria ng'a ochia komanya chingaki chiokorenda eamate yao, engaki y'obokong'u nengaki y'obuya. Ing'ai omosocho ore gotongwa? Igo ore gotongwa buna bono inde iga, ogotongwa okoboko gw'okobee, alafu omosabakwa otongwa okoboko kwa borio. Rirago ri'omosabakwa naye rire ri'omosocho, tari bo? Igoro riarenge koraga ng'a omosabakwa ninki? Omosabakwa Nigo ore koraria ande onsi omogusii riria barenge konya kong'anya-ng'anya ase omosabakwa ore, nao bare gotoora ase ayio natobu, mogusii nomong'aini o narenge. Bono aba omotongere omosabakwa, engencho ende nere abe omonto omong'aini, Korigia ase tabe atobu. korigia atobu tabeka abanto baye ekiagera gokwaba omonto omosacha. Bono ngochia gotwara ore banto tabasi gochia kobeka abanto getare igoro. Omosabakwa oyo nabo okorora naende noro ngosegeswa orenge omorero, naende omosabakwa oyo riria omorero ogosegeswa, esasi, amato, amato aria amomo, naro are go Gosamunyora nigo abekwa ase aria ogosamunyora, ekegusii okare gontantania, o abungwa gosamunyora nigo, abungwa igo, erinde abekwe igaa ase enyene, omorero oria riberera riria emete eria ebere riasokia omorero, obe omorero. Bono omwana oyo gaetugatia abekwe nyomba, korwa nyomba igo bono ebitambo ekero ntagete kobaa bia obwari, korwa nyomba obekwe iguru, iguru igaa na omosegi oroseti iga akagita otari korora, oyo noo akogenda na ekerundu keria kiaye, omosegi oria ochia origia. Ase naria ndakobwate mono omogaka, nkeri nagwakwana egento kende abwo gekong'u ake ng'a, ng'a bono kagochia goswa nyomba, omanya gosoigwa ase naende akare korokwa igoro. Omogusii naro aria gose abana ba rero gose bagakagete mbaro batamanyeti naki, bono ere ango igurwa ng'ai bono aa, buya buya omogusii akebwate buya. Aa, mboroeterwe korwa gesaku igaa, Oetire gati y'omoosocho na omosabakwa, onyorire aria iga anyore ogoseseneka. Korwa aria biri biare komotanga taita, iga ogoseseneka ogotang'ani anyora ase ise na abakiare ba ise bamoeire ogoseseneka gw'okomanya chingaki. Tachi koba omosacha otamaeti ngaki y'abakong'u ng'a naki akorenda abanto baye. Naende omanyire ng'a bono chingaki echi nechinyororo, omosaba korende naerera ng'a abe omosacha otabeke banto baye getare igoro buna aba bare. Bono aiga oikigwe nyomba, nyomba iga oyo nomorero oyo babekire aa. Ngochia omosegi, ngochia arenge omogitere egento buna nebasi ndatebe egeswari eke rende mwaroka, ase monto atari korora. Omonwa omoromire, omonwa omoromire. Inee ekero atotebirie omogaka egento inaro omonwa okonchandire sana. Kare ntwabwate bedroom, ng'ina mobwate na bono esitting room na ebedroom gose ekitchen gose chicken bono mogochiroka. Kare enyomba eye yarenge enyomba ere eyemo, Ere round. ogosoa iga noo okobasianya iga. Bono ntwa ntwarenge abang'aini ake, Ekiagera omorero obekire abwo, omware oito tacha aturungane ayie. Omosegi, egasi y'esponsor gose ementor nere omosegi. Mark oyo nabo atamanya amarieta ayio, aya naye abanyandwara omanyete, aba baria batorigerereti nabo baramanye. Ementor nere egocha koegeria omware oyo oito, naende ekero agosoa nyomba iga abwo, goika atuberwe aroserigwe aga bedroom iga ka kamasakara iga, masakara tarenge oo kare, aroserigwe ase agochi kobeka ekerundu, na ase agochi korara. Bwa tiga abwatera abwo. Omogaka karagenderie gose naye omonene okoromete orakune ake. Nabo nataka goteba ng'a buna oyominto Nyakundi atebire, omosegi iga arenge omonto o maana mono, ere ore korora ng'a oria oruete gokebuga aikire nyomba, ng'aki akomorenda naende endagera ki akonyora. Buna togoteba ng'a gotogende tonya korotota ekegusii eke, buna omonto oyocha atebire, abana b'ekegori eke obatebie omosegi, nabo barabe mbamanye rieta erio ase obogima bwabo bwensi. Goika totumeke this colonialistic language ng'a ne mentor gose sponsor y'egento gete kegodira obogima bwa omonto. Mogake omonto tobage. Bono tobagende genderera. Bono torochi barentire egesongo, inche narenge ekegusii giaito, nonye nachiete esukuru. Bakare goteba ng'a esaponsa, esaponsa nomonto okoreta ebinto. Inche tiga ntebe nonye nachiete esukuru ntebe omosegi, Nomorendi okorenda omwaro oyo, amanye ng'a bono naganeiri gento gete na gento gete. Korende ase narenge bono, naiga tokoroka ng'a riguru. Enyomba buna onyakundi ateba igo yarenge eraru, ase taiyo enachanire. Bono oyo nabo are gocha omogitera iga otonga amabuko, ogiita ase monto otari korora. Imaa ase omwaro oyo omonto ogosoa ororo na okomanya ng'a inki kere aiga igoro, noyo omorendi oye okorokwa Omosegi. omosegi. Ninki kere gekobera igoro iga? Ekerundu keria achete nakerokio, na amabuku, timanyeti gose mokamanyete amabuku. Bono amabuku aya naro are kobeka inse, na ekerundu keria obeka nse, naro engencho na ekaro. Oreta ekebarachi, nimanya ng'a momanye ekebarachi, gose morakage nkebara. Batebi, batebi. Ekebarachi neriiyo ri'eng'ombe riagotire, gatigaire agasinini iga. Nakwo akabarachi. Nakwo akabarachi. Bono obeka, tari getiti kiare kobekwa, aria tari ng'a ekemwaroka gose na egetiti, inche maete egetiti rende mogacha mogacha ebitanda. Bono aria noo omwaro oyo, noo akorara mpaka engaki yaye eike agocha korwa nyomba. Bono kabegetwe nyomba orareire omosegi omoroserie aria, ngoika kakorire matuko atato, nkoyerua gochia esuguta. Esuguta eye nero yarenge ne rirago riaye, yaretwa, yasimekwa aiga ensemo ase okoboko kwaye gw'okobeka aroche riko iga ase omorero oyo atugegete arendete, yabekwa aria, esuguta eye mambia botambe bakoboka, nao agwesiberia amache oreta gwesiberia iga. Orende esuguta eye tiyoma, ekwoma obokong'u bwabeire oo, buna yoma, nabo oko nabo agocha nyaye mo- mo- monyaroka moiseke onywometwe gochia bwoye, ase engencho yomete, nararigie omwana. Takonyora monto ki, takonyora mwana, na momura bo. Onye esuguta eria gwatebetigwe orende yomire, mwana taiyo, obokobu nabo borabase gokwa, nonya ne chiombe chiirane. Bono inki engencho yarenge y'esuguta eye? Esuguta eye yarenge namang'ana, nonya aye nonya nkwarenge mware, ochia goeta okwanyora ase esuguta yomete, nonya naye tori gochia konyora abanto. Kai, aye otarenge mware, Kwanyumbera. Kwanyumbera. Eh, Wow. bono esuguta eye igo kware koyerenda eseboke tiyoma, naye nario omochie orachie goseboka. Aria bono oyare gosabokia omochie, engencho ende naye ochie koba omotenenku. Bono aboroche batarendete suguta nkorabarigereria ekegori ekenkumu. Tanyorete goseseneka oko kwamete, tanyorete goseseneka gwa suguta, bono rero nonya na engoko tatugeti egento atugete na etukia, ne chindero. Abwo okonyora batatugeti ng'ombe, igo okonyora ebisuguta echiomete. Chiomete, Bono ende atugete ne etukia. etukia atugete ne chindaru buna sika atugete iga. Bono aya namaseseneko, tari binto biarenge mwaseka abagaaka, tari binto biarenge bia bosa. Tiga bono nchiche ase omorero, ninki rende eke naende akorendera omorero? Omorero igo orenge kweberia ng'a bono kwabeire monto mosacha. Ngochia gotwara ore eamate, orende abanto bao, tibabasa gochia gochandeka. Eyio nere engencho y'omorero, oro onye arimie, naro abana mbaye, arang'wase. Aya, oumere omorero oyo, naye tori gochia konyora abanto. Ko norenge nengencho, torenge bosa igo. Na riria esuguta koya kwayerwa esuguta, naratiga kende magega, nkoegwa kwarenge obota, na emegwe. Ekorokia ng'a bono aye monto mosacha, tori gochia ko mokungu monyaroka tarenge kere gasaru tare koegwa emegwe eyio. na bota. Bono okoegwa ng'a bono aye nomosacha, omosacha nere omorendi ase omochie, bono nabo okorwana sigisi, orwane bomanyi, orwane ande onsi, tori mogango ogochia kobogoria ochia korwanera koyakura. Bono aa bono ntagete gocha ng'a Mwaigure buna twachire iga, kwabekirwe oburu. Bono naende egetambokero kende nkeroo kegochia koganywa ng'a bono naki okorwa oburu iga. Tiga ndakobwate monwa ngo omogaka monguru, ntagoteba ng'a mbuya mono sana omorigereria o Ndizi TV ase okoira chingaki echi gotegerera omoroberi oyo ekiagera nobw'engencho enene mono asore aye omonyene, abana bao. na abakarinani, abakarinani ekero togokwana abarinani, na abataratoka barenda. Nare gogotebia ng'a obwansu obo bw'ekegusii eke nigo bogotoka Ndizi TV iga igoka. Rituko ria Aramisi kwansa ensa eyemo goika omweruberio oyio oere. Naye bwate etariki erwanerere. Nigo togochia kobeka ekong'i ye rituko ria rero mpaka omokubi ogocha, naende omogaka monguru, na omogaka nyakundi, na abagaka bande barache bamentwe oo, tochie gokunama ng'aki bono, omonto oyo bono oikire engaki akorwa nyomba eyio ng'a bono nkwarokigwa are. Nkorora more nonye abagusii bamaete ekegusii, ekero bakonyora chinchoke chikoimoka korwa gochia ase ang'ao, bagoteba bono chiarokire, ng'a abana baria chiare konyora aria ase amana, bono abana babwo chire aria, kobagachire bagochi bachirusia, kwarora ng'a waa chiagenda, bono chinchoke echi chiarokire. Bono ekero togocha kogenda omokubio ogocha. Etogocha gokwana igoro y'okwaroka. Omwana oyo okebiru, bwaramire, outeirwe omorero, obekeirwe ebirundu, obekeirwe isuguta, ebi bionsi. Bono okorire abwo, bono ogwenire, bono nkorwa kare nyomba naki okwarokigwa, nabo togochia gokunamera abwo, naende togendererie igo rende bwate etari kera rituko ria Aramisi, ense eyemo na enusu, mpaka omweri bw'omoroberi oyio. Echi neching'eko chi'omogusii chikoretwa nomongwana ogo ng'a siko monto ogichana korwa bogetutu bwango koraria kanyimbo. Ndisi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia.